سلام البنات، je vous trouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. هاد la vidéo راح تكون على mes top ou flop de mes rouges à lèvres. Donc عندي une petite collection تاع les rouges à lèvres, pas de haute marque, pas de grande marque bien sûr. مازال ما بعثوش ليا les marques الكبار، مازال ما عنديش. انا toujours في هذيك الفكرة تاع le budget تاع une étudiante، تاع comme si هكا عندها غير 1000 دينار ولا 1200 دينار تشري بها rouge à lèvres، تشري بها pinceau، تشري بها fard à paupières، تشري بها une palette. Donc toujours نخيروا les rouges à lèvres تاع 20000، 25000، 30000، و vraiment كاين les tops اكثر من ال flop اللي لقيتهم وملاح ويعدوا inaperçus. Je cherche pas انا اني تكون عندي une grande marque par exemple و les rouges à lèvres تاعها flop. Donc راح نبدو باول rouge à lèvres، هذا vraiment هذا اللي راكم تشوفوه من Romantic Bird، اللي bordeaux و grenat. هكا راح نسواتشيه لكم. هذا mon coup de cœur اللي شريتو récemment، donc ما عندوش بزاف من اللي شريتو. كانت عندي une fête درتو، vraiment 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 il fait l'affaire. يقعد، انا قعدت بيه 6 heures، vraiment ما تحركش من بلاصتو، ما فزدش، il est vraiment mat. شوفوا كيفاه vraiment mat. ما كلاه نزيد نهضر عليه بزاف، غير لقيتوه اشروه. هذا c'est un gloss، récemment وين بدا يخلص لي، ما عملتوش من قبل. هنا هذا un gloss نعملو pour hydrater mes lèvres، نديرو juste هكا ومن بعد ندير فوق منو un rouge à lèvres mat باه ما يشيحوش هادوك les lèvres تاعي. شوفوا la couleur تاعو، جاية هكا شفافة، la couleur فيها un petit peu de brillant، هكا عندها واحد la brillance هذيك. وندير le prix هاك شفتوه 1500، plutôt 15000، 15150 دينار. هذا MAC، vraiment هذا حكيت لكم عليه déjà، je crois que حكيت لكم dans une vidéo قبل ولا لا في مشترياتي. هذا شريته، vraiment il fait l'affaire. وشنو ما يشدش malgré هاو c'est تاع يعني MAC، c'est une marque connue. وشنو هذا يجير 25000، peut-être ماشي ال prix تاعو الحقاني copie، mais وشنو تاع نص ساعه، تاع une heure، une heure et demie تاع تحويسه، donc تخرجي لبرا، c'est tout. هذا ال Velvet، هذا c'est mon coup de cœur، pardon، هذا c'est mon coup de cœur. علاه؟ Parce que c'est un gloss تحطيه ما يشيحش، و en plus la couleur تاعو vraiment vraiment vraiment، surtout انا هكا جاية بيضة شويه، donc جاتني quoi، جاتني تهبل. نتمنى انكم الا لقيتو تشرو، كاين beaucoup de couleurs. انا لازلت لقيت حنزيد نشري في une autre couleur. هذا هضرت عليه من قبل، il est grenat حتى هو، il est bordeaux un petit peu، au numéro 6، يدير 20000، je crois que يدير 20000، مبانش ال prix هنا في الفيديو. شوفوه وشنو ماشي كيما هذاك، donc هذا un petit peu clair عليه. وشنو نص يعني vraiment il fait l'affaire quoi، il fait l'affaire pour son prix. هذا il est mon coup de cœur aussi parce que il est vraiment mat. انا كيما راكم تشوفوا la couleur، vraiment عندي ma sœur تقول لي انت les rouges à lèvres تاعك ديما en couleur 1 et 2، ما يديباسوش ال 1 و 2. Donc انا ما نحبش les couleurs vraiment هادوك يجو غامقين، non، نحب les couleurs فاتحين parce que انا بيضا، يجوني les couleurs هذم خير. عندكم هذا aussi جاي Master Blam، شريتو ب15000 ولا ب25، 25000، en tous les cas نحط لكم ال prix تاعهم ثما. وشنو il fait pas l'affaire vraiment. علاه؟ Parce que علاه خاصني نقول لكم علاه، parce que ما يشدش vraiment longtemps. هذا من 4D Urk، هذا c'est du Urk، ما كان لها نهضر عليه بزاف، n'importe quoi. La couleur تاعو pêche، تعملوها تولي rose ومن بعد تولي pêche ومن بعد تتنحى ومن بعد n'importe quoi، donc خسرت الدراهم و ni 4D ni rien du tout، ما كاش même pas 2D، ما كان لاه تشروه تضيعوا دراهمكم. هذا le deuxième flop، فايت ال flop مني vraiment. شريتو غير كيما حتى هو، عجبتني vraiment l'odeur، وكي حملتو صوتيتو في يدي بان لي bien، il suffit حطيتو على mes lèvres، c'est quoi، catastrophe، تقول ماكله البن ولا ما على باليش، يعمل لك واحد la croûte هكا من فوق، يعمل لك واحد la couche هنا من les lèvres تاعك بيضة، n'importe quoi. Donc هذا خلص، يعني خسرت دراهم aussi pour rien. Le troisième flop كيف كيف هذا من Kiss Lipstick، كان يبان لي مليح شوية ومن بعد vraiment بالكش مع الوقت et tout ولا يعمل les bulles هكا، فيه des bulles وفيه des fois des boules، كل مرة كيفاش تبان لي. ما vraiment هكا حتى كي تصوتيه ما يجيكش هكا homogène، ما تجيكش une pâte هكا bien lisse، non، فيه les grumeaux. هذا 3D Max، هذا vraiment عجبني quoi. وشنو l'inconvénient اللي فيه؟ C'est que vraiment كي ديروه il faut gratter vos lèvres، il faut gratter vraiment vos lèvres باه يتنحى. Peut-être هذا كاين ناس يعجبهم وكاين ناس non، mais انا ما نحبش الحاجة اللي تبقى vraiment لاصقه في فمك، يجي حتى تقراطيها باه تتنحى. Non، حاجة تشد mais il suffit تمسحها تتنحى. هذا le dernier، c'est Cashmere، c'est vraiment نبقى احنا نعمل فيديو كامل عليه parce que نشري deux trois couleurs اخرين ونعمل لكم review كامل عليه ونهضروا فيه اكثر. هذا le mauve، il est top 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 top. نتمنى تكون هاد la vidéo عجبتكم، surtout هاد رايي في les rouges à lèvres. انا رايي، اسمحوا لي ديما نقول لكم هذا رايي الشخصي، كاين ناس يعجبها rouge à lèvres يشد plus longtemps، كاين جماعة تعجبها les rouges à lèvres يتنحى، فهمتم؟ كاين جماعة اللي تحب des rouges à lèvres كيما انا discrets، تحب les rouges à lèvres les couleurs تاعهم فاتحين. وش راح نقول لكم، انا personnellement j'aime pas trop les rouges à lèvres اللي يكونوا غامقين، j'aime pas trop les rouges à lèvres اللي يكونوا باينين كيما le mauve، le gris هذاك، le bordeaux، le mauve foncé. هادو je fais pas هاد les rouges à lèvres pour tous les jours. وشنو، عجبكم la vidéo؟ ما تنسوش تدعموني ب j'aime، abonner و commentaire اذا عندكم اي تساؤل، وتهلوا في روحكم و bye bye.